Ambo di daftar pecinta Allah. Tasungkuangnyo manangih pingsan. Pas jagonyo ditanyo liak, "Baa kok ambo ndak ado di dalam tu?" Ah, dijawek dek malaikat tadi. Kato Allah, "Engkau memang rajin beribadah, tapi ibadah engkau untuk engkau sorang aja. Untuk masyarakat sekitar ndak ado doh. Urang bapacaran di londeng halaman rumah awak padia aja ya." Cubolah di antaro kito, Bapak Ibu. Kalau nampak anak sekolah baduo misalnya di, apa, di tapi jalan, ado ndak awak baranti? Baranti awak, awak tegur nyo. Ado ndak? Indak, ndak. Ndak barani kito zaman kini tu. Ambo bukan ndak amuah manegur, baranti, Pak. Eh, jam bara ari ang, Pak? Ndak sumbayang tarawih ang, bacewek-cewek ang. Ah, kacek, eh? Tu mangapa? Ah, urusan Pak. Bagah lo, eh. Awak pernah, urang-urang nan bacewek di tampek-tampek nan kalam tu, tegur? Memang malawan, ya. Kalau zaman dulu, manga takuik ka awak. Dampuak ge, tapi memang itulah. Tapi setidaknyo, ah, kato Nabi Muhammad, kalau kito maliek kemungkaran, mako kalau sanggup, wak, ubah dengan tangan. Ubah di tangan, Pak. Yo, tampa, eh. Pak! Cek, ya. Cuma tangan ko kekuasaan. Jo perda. Kalau bupatinyo, perdanyo. Kalau presiden, perpresnyo. Kalau cameknyo, kalau wali nagari, niniak mamak, mamak umah. Harus diatur model itu. Bakau ndak buliah kalua lewat jam 7 doh. Tapi yang ulama, yang Abu bin Hisham tadi, ado kesempatannyo untuk berdakwah, ado kekuatannyo untuk menegur, ado kekuatannyo untuk mengajak kepada kebaikan, tapi inyo ndak melakukan doh. Akhirnyo inyo dihapus dari daftar pecinta Allah. Karano amalannyo hanyalah untuk inyo sorang. Minimal kito keluarga awak, bapak ibu, keluarga. Mulailah dari keluarga. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah dirimu, jagalah hartamu, jagalah keluargamu dari api neraka. Jan dipadian anak kito masuak api neraka nanti. Jan dipadian istri kito masuak api neraka. Karano apo? Karano mereka lah amanah kito. Ah, alah jam 5.30 lagi, anak alun jago lai. Anak e kasih umua 7, eh. Umua 7. Tapi kalau dimulai dari ketek, cak bana. Mambiasoan. Di bayi baru dan umua satahun baru, nah, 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 jago nah. Makan. Ah, 4 tahun mulai, nah, sudah lah. 5. Ah, 7 jago nah. Nah, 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 jago nah. Subuah, subuah, subuah. Nah, nah, nah. Iko indak doh ibo. Ibo manjago anak. Batua. Beko takalok sekolah apo aja. Itu nauzubillah. Ah, kita mulai dari keluarga kita masing-masing. Itu artinya kita adalah mulai menjalin hablum minannas. Hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Kaduo-duonyo harus seiring dan sejalan.